Hello sopite ho, nabonchauvin Kuki Mix Movie Explainer in kahin lem kit uve. Tuni hin movie explain hilouvin, thusim tahtah khat, Hyundai company nana hetsoh kei diu hin, hiche hin semdoh pa hinkho thusim khu ana seijui hite. Lekha sim tampi dinga, hiche ama hinkho thusim hi kitilkhouna thei jong ahi jeh a, ama hinkho thu hi kahin seigo ahi. Hijeh chun lungset in ngailutna neitah in, abul a pat a achaina gei nana ngai dingin kahin temin ahi. Hyundai company hin semdoh pa hi amin Chung Yoo Jung akitin ahi. Ama hi 25 November 1915 kumin Tongchon kiti North Korea a ana pengin ahi. Ama hi ahung penna insung hi mi genthei tah, jingkah nilhah a neh le chah akihol thu te ahi tin ana kiseijin ahi. Chuteng le ama hin school kaina ding jeng cha jong sum le pai ana nei jou ji lou ahi. Ahinlah ama hin nikhat le school teacher hung hi ding hi alungtup le ana doi pen tah chu ana hi kit in ahi. Hiti hin Chung hin akhova pat a hin sum le pai holna dingin bazar mun ahilouleh khopi len khat a hin thing aga joh jin ahi. Hiche khopi len ache jina a hin miho umchan chu ave jin, amahon von hoi tahtah jong akivon uvin, chuteng le neh le chah tuitui jong aneuvin, imacha la atong pouvin tin amaho umchan chu ana thangsetpi jin. Hiti chun hinkho ana mangin, hinlah ama hin nikho khat le kei jong mi thupi tah khat kahung hi tei ding ahi ti doi le tup lentah ana nei jin ahi. Hitia lungtup lentah ana nei laitah hin 1932 kum ahung hitan, hiche kum a hin ama hi kum 16 bep bou ana hi nalai jin ahi. Nikhat hi newspaper khat a hin construction project khat a mi angaichat dan thu chu ahin simdoh tan. Hiche jeh chun ama jong a insung genthei hahsatna chu dalhan ana jamdoh tan ahi. Hiche mun a chun aman jong na ana tongin kum 16 chapang bep ahi vang a chun ama lunglhaina tah a na atoh jeh chun kipana chu ana nei jin. Ahinlah in langa a insunga anu le apa chun sun le jan in genthei tah in ana hol lhonin, hiti chun phat chomkhat kah louvin Chung chu ana tohna a pat in apa in aga lepui kit tan ahi. Hiti hin khatvei vei le insung genthei jeh chun sum le pai angaichat jeh chun Chung chu ana potdoh jin, hiti hin avel vel in apa in aga holdoh jin, in in ahin lepui kit jin ahi. Hinlah Chung hin alungtup hi nikho khat le mi lentah, mi thupi tah ahung hi ding ti hi ana gel jeh chun 1934 kum in ama jong kum 18 alhing tan. Hiche kum a hin ama jong athah beh in khopi sung khat a natong dingin ana che kit tan ahi. Hiche akhopi chena chu Seoul akitin ahi. Hiche kum a hin apa in jong ana don tapon, ajeh chu ama jong gollhang ti ding ahitan. Ama hin Seoul khopi hi ana jonin 1937 kum chu ana hitan ahi. Seoul khopi a hin insahna ho a hin na ana tongin, chuteng le part time in delivery thil thah le in ana pang kit in, hiche anatohna pa chun Chung chu aven, athanoppi lheh in, chuteng le apontho dan ho chu aven, angailut behseh jeh a chun hiche dukan neipa chun ama chu gangchel in aneipa dan in manager in ana sem tan ahi. Hiti hin phat chu ahung che che in 1937 kum chu ana hitan. Hiche kum a hin Chung natohna pa chu nasatah in ahung dammo tan. Hiche jeh a chun hiche dukan neipa chun Chung chu akouvin, adukan chu Chung khut in ana pedoh tan ahi. Hiche a pat a chun Chung jong nasatah in ahung kiha bol in, gangchel in hiche dukan chu ahung lolhing lheh jeng tan ahi. Ahinlah vangset dan chu phat chomkhat che lou lajin gal ahung um tan. Hiche gal a hin ama dukan jong chu government sepai ho khut in ahung lut kha tan ahi. Ahinlah ama jong lunglha dih louvin 1940 kum a hin loan 3000 won ana lan, garage khat hi ana thah hon kit tan ahi. Hiche a garage hon jong hi avangset dan dan hi lhani lhathum bep ahung che ahin, meiyin ahin kahpeh kit in, hiti a chun ama jong lunggim tah hin ana um in, garage a mi gari akalha ho jong sum le pai a asah ding ho chu ana gel in, ahinlah ama chu lunglha dai louvin ana pang kit in ahi. Sopite ho, Chung vangset to dan hi ivet na ahile lunglhahna ding tampi aum tan, ahinlah ama hi lunglha dai louvin 3500 won loan in ana la pha kit in, atil a garage sanga nasa cheh khat hi ana hong kit in, hichea a garage hon hi midang garage in ni 20 a gari khat asem chu ama garage a hi ni 5 seh seh lutna ana sem chai jou u ahi. Hitia hi ama hin, mi lung kahol ahile, ka garage hi khangtou ding ahi tin, lunglhadai louvin, lolhinna chu ana delpeh in ahi. Hiti hin kum 3 bep ahung che nunga hin 1940 chu ahung hitan, ama garage a ana tong mi jong ahung tam lheh tan, chuteng le aman jong aloan lah ho le amasa a, a garage kah a gari kalha ho jouse chu sum le pai in ana lesah doh jou kit tan ahi. Hiti hin a garage jong nasatah in ani ani in ana khangtou jengin, hiche jeh chun aman jong a inkote hi thinglhanga pat in Seoul khopi a chun ana puilut tan ahi. Ahinlah avangset kit dan hi hetman lou kah in Japan ten World War II chu ahin pan tauvin, genthei tah a kum phat sotpi ana suhlutna garage thupi tah ana kihon chu Japan ten imacha hilou thei in ana lahpeh kit tauvin ahi. Hiche a hin Chung jong khopi a pat na chun achenna lui kho a chun anu le apa insung mi ana kipuijin ana leche kit tauvin ahi. Ahin hiche a hin ama hin 50,000 won ana kikoidoh man in ahi. Hiche jeh hin ama jong akigel in, nikho khat le hiche sum hi kamanchah kit a, tumasanga sanga phajo cheh thil kakibol doh thotho ding ahi tin, lunglhadai louvin ana pang kit in ahi. Hiti chun World War II chu ahung kichai jin, Korea te gam a hin Japan te thaneina chu ahung kichai tan. Korea chu khatlang chu Soviet Union akitin, chule khatlang chu USA ten ana pun ahi. Hiche lai a hin South Korea le North Korea tin ana kikhen tauvin ahi. Phat chu ahung che che in, 1946 kum chu ahung hitan, Chung in jong a inkote sese chu Seoul khopi a chun ahin lepui kit in, aman jong car repairing business chu ahin thah pat kit tan. Hiche a hin a garage min chu Hyundai Auto Service asah tan ahi. Hiche lai phat na hin USA ten sepai ho umna ding chu building in ho hi ana sauvin ahi. Hiche jeh a chun Chung in jong hiche a chun project ana kila in, hiti a chun aman Hyundai Civil Works Company ana tin ahi. Hiche kum hi 1947 ahin, ama jong kum 31 chu alhing tan ahi. Hiti hin abul langa hin natoh neo neo ho chu ahin tong tong in, phat ahung che che in, 1950 ahung hi phat na hin aman jong major project ho chu ahin mu thei pan tan ahi. Ahinla vangset umtah a chun, hiche 1950 kum June lha a hin North Korea te in South Korea te chu ahin lonvuh kit tauvin ahi. Seoul khopi chu ahin um kit tauvin ahi. Hiche jeh a chun Chung in jong aboi behseh phat na chun a inkote chu akipuijin Busan khopi chu ana lejot kit tauvin ahi. Hiche phat na hin USA Army te le South Korea te chu ana kipang khom uvin, North Korea te chu ana leno kit tauvin ahi. Hiche laitah hin USA ten Army headquarter le tanks chule warehouse ho hi ahin ngaicha tauvin, hiche phat na chun Chung chun America te hin sum le pai akivat pouve ti ahet jeh chun, Chung in America te chu ahin kithopi pan tan ahi. Hiche phat na hin America ten Chung chu ahin tahsan tauvin ahi. 1952 in gal akichai tan, ahinlah Chung le America te vang chu ana kikhut jop jing nalai jun ahi. Hiche jouva hin South Korea ten jong agam u chu semphat ding ahin go tauvin, Hyundai company in jong lampi chule South Korea a dinga dam thupi pen Soyang Dam jong ana semdoh jouvin ahi. Hiti hin Chung in lampi nom tahtah ho jong ana semin, ahinlah lampi chunga lhai ding ana gel kit in ahi. Hiche jeh chun ama hin 1967 kum a hin Hyundai Motor Company khat hi ana hong kit in, hiti chun a company hon hi ana chesang lheh tan ahi. 1968 kum chu ahung hitan, Ford Company toh ana kikhut jop kit tan ahi. Kum 2 sung hi phatecha'n ana kikhut jop uvin, ahinlah phat chomkhat jouva hin Ford Company te hi toh ana kikhen kit tauvin ahi. Ajeh chu Ford Company te hin Hyundai Company hin ama company mong monga patna gari ahin semdoh ding hi ana sumsel kha uva ahi. Hiche jeh a chun Hyundai Company neipa Chung hin aganna thei lampangin Japan te company khat Mitsubishi Motors Company kiti toh ana kikhut jop pai ngal uvin ahi. Chung jong avangphat laitah ahi jeh a chun, hiche phat laitah hi toh kitoh cheh na hin South Korea ten mi gamdanga thil lalouva, amaho gamsung seh seh a patna car semdoh ding ti hi ahin gong tauvin ahi. Phat chu hung che che in 1976 kum a hin Hyundai Pony car ahin semdoh pan kit ngal tauvin ahi. Hinlah hiche company hi a color che loi loi ji jeh a chun garage a hin gangchel in a car u chu apuipui kit jeng jiuvin, hiche jeh chun agam mipite hi ana phun uvin, a company hi kha ding ana ti tauvin ahi. Ahinlah isopi pau Chung hi lungneo louvin, gangchel in mipite lung chu ana kikhelsah tan ahi. Koi company kha malah in car tamtah ana semdoh be cheh in ahi. 1982 kum a hin Pony 2 car ahin semdoh jo kit tan ahi. Hiche car chu South Korea seh seh hitalouvin, Africa, Latin America, Canada gamsung in jong ana thupi lheh tan, company lentah ahi nom jeh chun USA a second hand car man jat jat in Hyundai Excel car thah lih lih ho chu ana johdoh tan ahi. Hiche jong chu second hand car man toh kibang chet guh hilouvin, kum 5 warranty jong ana peh tha kit in ahi. Hiche phat na hin US gamsung sese jong chu hiche company chun ana suling jouvin ahi. Hiche jeh chun US car second hand cho ding sesen Hyundai company joh chu ahin jon uvin, Hyundai Excel car ho joh chu akichoh tauvin ahi. 1986 kum chu ahung hi kit tan, hiche kum a hin USA in 170,000 car hi ana johdoh kit in ahi. Hiche jou phat chomkhat jouva hin Chung jong akum kum 72 ahung hi phat in a company chu achate apedoh tan, ama jong ahung kichol tan ahi. Sopite ho, Chung hinkho hi abul a pat a achaina chan ihin sei tauvin, ichan gei genthei athoh ham ti hi ihin he tauvin ahi. I channel uva jong hi isei lhing lou u tampi um ding ahin, hijongle sopite ho, lunglen tah in doi le tup guilhunna ding ahipou le, genthei ichan thoh ding hijongle imachan gelpou hite, igenthei masat u le kipana imu diu ahi. Hyundai company hin semdoh pa Chung hinkho thusim ihin sei u hichan chun akichai tan, ibonchauva iphatchompi diu kei jong kakinem in ahi. Lungset in like, share, subscribe ihin bol diuvin ikitem uvin ahi. Aban hiche channel a ihung kimuto kit kahseuvin nabonchauvin damsel cheh tauvin.